Good morning! Yan, nandito ako ulit. Ayan, takbo. Dito kasi today, morning, Saturday, alas 6, pasado na umaga. 10K daw, 10K. 10K daw kami. Slow pace, speed walk. Yan, walk. Okay, isang natin. Morning din. Wait, good guys, Lugin Arasa. Ito tayo. 10K slow pace. Let's go. Bakit? Paisat na nga, no? 10K na yan. Ano nga, tayo ko. Ano bang plano mo ngayon? Kami, ano pa lang kami? 3.5K. Pacing 7. Nakasalubong ulit kami. Dry run, kompleto na. Push, takbo! Let's go! Let's go! Yan, finish line. Birthday pala nito tarandaan to. Happy birthday! Sakto sa 10K.